Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale okondeka mwa Ambuye, lero lachisanu pa 2 August chaka cha 2024, mulungu wa nambala 17 pa chaka B. Ndipo mawu a mulungu alero akuoneka kuti akufuna kutiphunzitsa kuti ngakhale ndife atumiki a mulungu, pamene tikuwatumikira anthu, si onse amene asatilandire. Ena azatikana, ena azatitukwana, ndipo ena azatichita chipongwe, ena mwina sazafuna kumva mawu athu, mawu amene tikulalika, chifukwa chakuti akutidziwa. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yeremiya, mutu 26 ndi 1 kulekera 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Jane Mlozowa kuchokera ku St. Joseph Lourdes Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo woyera, mutu 13 ndi 54 kulekera 58. Werengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Deacon Stephen Limbani Kasimu kuchokera mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba a m'buku loyera. Mawu a m'buku la mneneri Yeremiya. Pamenepo ansembe ndi aneneri adawuza akuluakuluwo ndi anthu ena onse kuti, munthu ameneyu ndi woyenera kumupha chifukwa choti amalosa zoyipa za mzinda uno, monga inu nomwe mwadzimvera. Tsono Yeremiya adawuza akuluakulu aja ndi anthu onse kuti, chauta adachita kundituma kuti ndilengeze mawu onse mwamvawa oyinena nyumba ya mulungu ino pamodzi ndi mzindawu. Ngati tsopano mukonza makhalidwe anu ndi ntchito zanu zomwe, ndi kuyamba kumvera mawu a chauta mulungu wanu, ndiye kuti iye adzakhululuka osakulangani monga mmene adaganizira. Ineyo ndili m'manja mwanu. Mundichite chilichonse chimene chikukomereni. Koma tsono mudziwe kuti mukangondipha, ndiye kuti inuyo pamodzi ndi mzinda uno ndi anthu onse okhalamo mudzapalamula mlandu wokhetsa magazi a munthu osalakwa. Ndithudi zoona kuti chauta ndiye adandituma kwa inu kuti mumve zonse ndikunenazi. Pamenepo akuluakuluwo ndi anthu ena adawuza ansembe ndi aneneri kuti, munthuyu sayenera kufa popeza kuti walankhula nafe mu dzina la chauta mulungu wathu. Koma Ahikamu mwana wa Safani ndiye adatchinjiriza Yeremiya, motero sadaperekedwe kwa anthu kuti amuphe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu atafika ku dera la kwawo, adayamba kuphunzitsa anthu a nyumba yawo ya mapemphero. Amene ankamumva ankadabwa nkumati, kodi iyeyo nzeru zimenezi ndi mphamvu adazitenga kuti? Kodi ameneyu si mwana wa mmisiri wa matabwa uja?
kodi suja mayi wake ndi Mariya, ndipo abale ake si Yakobo, Yosefe, Simoni ndi Yuda? Kodi suja alongo ake onse ali nafe pompano? Nanga sono zonsezi adazitenga kuti? Choncho adakhumudwa naye. Koma Yesu adawawuza kuti mneneri amalemekezeka kwina kulikonse kupatula kumuzi kwawo ndiponso kubanja kwawo. Motero sadachite zamphamvu zambiri kumeneko chifukwa cha kusakhulupirika kwa anthuwo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Balanga okondeka mwa Ambuye, zinthu zavuta. Yeremiya amene takhala tikuyenda naye uja, lero anthu ayambano kukambirana kuti apeze njira yomusowesa. Akufuna kumupha Yeremiya chifukwa akuwauza choona, akuwazuzula, akuona kuti zimene Yeremiya akuwauza zikuchitikadi. Tembenukani mtima, muyambe kusata Mulungu, anthu sadamvere. Ndipo adawauza kuti zinthu zikuvutani, ndipo zinavutadi. Kunabwera mchilala, njala, matenda osiyanasiyana. Kenaka Yeremiya yemwe uja adagwada pansi nkupempha kwa Mulungu yemweyo kuti achose muliri umene unali pakati pawo. Wapitiriza kuwathandiza kuwalalikira, kenaka akukonza chiwembu kuti amuphe, amunyoza. Ndipo lero chimene akufuna ndichoti amusowese. Koma tikaonesesa zonsezi zikuchitika chifukwa anthu safuna kumva zoona. Akufuna kuti Yeremiya aziwauza zimene iwowo akufuna kuti awauze. Pakati pathu anthu amene tikutumikira Mulungu tizakumana ndi zambiri. Yeremiya ameneyi akuyimirira tonse amene tikugwira ntchito yotumikira Mulungu kuti pamene tikutumikira Mulungu, ngakhale anthu a m'nyumba mwathu, abale athu omwe sangakondwere nafe chifukwa choona chimapweteka. Yeremiya akuwauza choona, akuwathandiza kuti anthu aja atembenuke mitima, koma kenaka ayi ndithu mulandira uthenga wabwino, anthu akukonza chiwembu kuti athane ndi Yeremiya. Anthu atha kutipha inde chifukwa cha utumiki, atha kutipha inde chifukwa cha Yesu Khristu, koma tikuyenera kudziwa kuti pamaso pa Mulungu ndife anthu amoyo chifukwa amene tikumutumikira ndi wamoyo. Kutero atha kutipha, atha kuchita chipongwe, koma ifeyo tidzakhala anthu opambana ngati tikhazikika pa choona monga adachitira Yeremiya. Tikuyenera kudziwa kuti zipongwe zonse zimene timalandira chifukwa cha Yesu Khristu tiyenera kuzilandira inde chifukwa cha Yesu Khristu mwini adalandira chipongwe chifukwa cha uthenga wabwino. Koma ife tisatope, tisafoke, tisabwerere mbuyo. Tiye nthawi zonse tipite patsogolo kutumikira Mulungu wathu chifukwa Mulungu wathu ni Mulungu wamoyo. Mu uthenga wabwino tikuona kuti Yesu Khristu wayamba ntchito yake yotumikira anthu, ndipo anthu adabwa akuti kodi uyu si uyu ujayo uyu, mwana wa mpalamatabwa amene amayi yake si amayi Mariya uyu, azichemwali yake azibale yake tinawo muno. Atiuza ja takula naye, taswera naye, lero ali pakati pathu kutilalikira. Ndi Yesu Khristu akuyankha kuti mtumiki salemekezedwa pakwawo kapena anthu ambanja mwakwawo, ayi ndithu. Pachifukwa chimenecho adachoka napita kwina kukatumikira Mulungu. Tikuyenera kudziwa kuti pamene Ambuye Yesu akulalika, anthu samaona kuti ndi Mulungu amene akugwira ntchito pakati pawo. God is the key issue in that ministry. What is important is not the messenger, but the message. Timatanganidwa ndi kuyang'ana kuti awa ni ndani, anaphunzira kuti, maphunziro ndotani,
ife mwina kuna ophunzira kuti apamwamba kuti ayi ndithu tiyang'ane zimene iwowo akutilalikira, pakuti atumiki a Mulungu amene pakati pathu ndi otumidwa ndi Mulungu. Kotero pamene ife tikunyoza atumiki a Mulungu amenewa, timanyozanso uyo amene wawatuma. Kuti pamene tikukana mtumiki wa Mulungu pakati pathu, tikunyoza chifukwa amatidziwa, timamudziwa, takula naye, tikunyoza uyo amene adamutuma. Ndipo pakati pathu ansembe, asistere, mabrother, timakumana mwina ndi kunyozedwa kosiyanasiyana chifukwa anthu amene timawatumikira pakati pathu amatidziwa. Ndipo ambiri mwa ife talephera kulandira chipulumutso chifukwa munthu amene tinaye pakati pathu tikundziwa, takula naye uyu, taswera naye, unaweza kusukuti mamposa, koma lero ali pakati pathu akutithandiza, akuti tidziwe chikondi cha Mulungu. Ndi timatanganidwa ndi kunyoza munthu ameneyoyo. Tiyeni kuzera mmawu a Mulungu lero tiphunzire kunena kuti onse amene akugwira ntchito yotumikira Mulungu adawatuma ndi Mulungu. Ndipo pamene akulalika salalika kuchokera m'maganizo mwawo ayi, koma Mulungu amene adawatuma ndi amene akuwathandiza kuti apereke uthenga wabwino. Tiyeni nthawi zonse tiphunzire kulemekeza atumiki a Mulungu. Komanso ife amene ndife atumiki a Mulungu tisabwerere mbuyo, tisafoke pamene ena atinyoza chifukwa cha mawu a Mulungu. Tiyeni tipite pasogolo Mulungu adachitira Yeremiya, sanabwerere mbuyo ayi, akudziwa kuti anthu akupanga mapulani oti amuphe, koma adapitiriza kulalika uthenga wa Mulungu. Yesu mwini amene ndithu amadziwa za kuopsa kwa utumiki wonse mwini amachita, kuti pambuyo pa zonse azaphedwa imfa yochititsa manyazi, koma analolera kubwera pansi pano, kuzichepesa, kuyenda nafe, kufikira kuphedwa kumene ndi chonga choti inu ndine tilandire chipulumutso. Tiyeni timpemphe Mulungu kuti tikhale anthu okonda kumvesera, kulemekeza atumiki a Mulungu amene ali pakati pathu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.